Buenos días, nuevamente Humberto Perdomo, en Bogotá, Colombia. Estoy acá en un bosque, es lo más de bonito, estoy recorriéndolo. Me hizo acordar de la película de La Bruja de Blair. No sé si hayan escuchado de esta película, me pareció muy bonito. Queda por acá, hay unos árboles muy hermosos, es la palabra. Pues estoy en mi bicicleta y pasé porque me pareció muy chévere. Al fondo se ve el bosque, es muy bonito. Acá estos árboles. Me acordé de esa película y quería hacerles un video. Entonces, que tengan un buen día y me dirijo entonces, ya casi llego al peaje que se llama Andes, en Bogotá, Colombia. Buen día.